Charli pini ke neli ta jo meeting kedunji pu mane ladak Narendra Modi vang pu mati itum aphu he. Lasi neli ta kelang dunji pu lasi nanglitum nang paklang ponpo pulo he. Jo gari ta vanglo, neli paklang po dei. Jo lahenlo jo. Humni ba. Alam ang arleng do mati arong the mati dei, nelitum arong ke la Matipung arong nong-e pu. Nelitum ang kolos em kong long long tong dunji ne. Ole jo ta jo. Arboretum a-gate an le lo non. Arboretum a-gate. Bus angse lo kedamji atum dopik an. Arboretum park pen non park lo jo. Lake Servong Mulu. Nangpaklang pade atum an. Lake Servong Mulu. Gari arlo si dokok ma. Hek long ai det ko. Lapu market lo. Na lapu pen itum pen na. Kole jo nangle-etlo. Parking adim chot lang ta la-an mun ke-ong jo lang ta jo. Parking adim chotlo. Lang lapu angton. Lake nelitum agari lo. Ke-ong jo. Parking adim chotlo, dak pen dam ning helopik an nelitum Center Market parning bon ladak pen ho. Ke-ong thu ke jo, drone avedet nangpaklang ta nanglitum aphan dei. Neli adung an ako nangpaklang pon thupo. Ke-ong jo. Ba. Kole nelitum asor gari humni mati dei lake jo. Arleng la-an jo. Arleng do tan. Neli novet risomar ke dei lapen sarmar do lake neli punu. La ta lo neli phulo lake. Itum arong pen a-bus neli phulo lake. Kecho lo jo non breakfast kori renti lo, alam ang ke hem pen breakfast nangcho vangve mati dei. Dak non breakfast cho-et-etlo te nelitum hadak meeting adim an pale dun thupo lasi nanglitum aphan nangpaklang ponpo ladak ala iphu vang pu mati. Iphu aphan si neli ta nanglang dun si vang lo. Cho apor bara nang cho. Buti dan si cho. Ni do ni dung. Ni lo, ni lo, ni lo, arleng do lake, ni arleng do ni lo, lo, lo. Ladak cho-et-etlo te haladak meeting along an pale dunpo itum aphu aphan. Kelang dunji pu jalo lasi nanglitum aphan nangpaklang ponpo pu jalo dei. Dimasa atum lo korli jo lake. Ba dress, traditional dress en leva ma pachelon so le. Non itum a-group ta jo. Ili Karbi a-dress, ilitum ta traditional dress en lo he. Non dambom lo. La neli ong lo jo. La neli ong, la neli ni lo. Non tovar an nangle-etlo jo. Non lapu nang kan lo gari parking ke hedi. Ke-ong so le jo nang ka. Neli non tovar along si dolo. Ke-ong ke. Mo net ke jo. Neli angtong si rungtang lo alam ang drone avedet mati dei. Jo dambom lo, ekeng men si dam ne. Center parning bo punu. Ekeng men dunlok lo jo neli ta. Nanglitum aphan nangpaklang ponji aphan si kabor-ilo alam ang ke. Neli punu pen si dambom dei. Hai, kita mau meeting dulu. Nelitum asor lo lake ne pinu. Banghini ta neli pinu lo hedi. Non dambom lo jo. Ke-ong so le rat hedi. Karbi Anglong arat. Lapen neli phi lo, lake neli phi, lapen neli ni lo hedi, lapen ne pinu lo. Nelitum rong si vet lo. PM sir aphan nangpaklang ponpo hedi. Hala iphu aphan kelang dunji arat angse lo jo lang. Neli phu ta non Karbi Anglong along ke kevang chenglang bon. Neli ta chinilang lasi non si neli ta langdun lang pu jalo lasi. Nanglitum aphan nangpaklang ponji aphan si la-an bor-ilo. Lake ne pen angse lo korli jo. Neli pai lo lake tipi lo lake ne pisar lo hedi. Anke ho la ta ne pisar lo, ho labang ne ni lo. Jo. Neli fan angse lo tho, neli YouTube hedi video langver tho, latum he like nangpidunver tho. Neli ning aklong pen choro lo he la ne tipi atum aphan hedi, choro lo ne, choro lo tipi dei. Neli video langdunver po jo. An rat ke-ong so le. Le le kai kai lo ke dei jo. Monit chingrum bomlo kedam hedi, chipet bomlo, chingken bomlo jo. Finally korli jo nangle-etlo ladak main gate along he. Ako neli lo, neli lo nang. Non nangle-etlo jo. Nelitum a-group kevang. Motor humni mati nelitum lang. Lang de atu kanan de jo. Monit ke-ong ke. Oho. Ke-ong bet lo ma. Lapu pen evang atum ta dolang ta. Tu orang jeng tu lo. Ke-ong. Ke-ong bet lo ma jo. Check la baja jo. Lapu ke arloso non epinso. Nelitum abang la epinso la hedi. Non nang check lo, checking dola parlo lo the. Jo entry lok lo. Mobile switch off kori bhai. Mobile switch off ning tho korli jo, ses, nangpaklang pon longle lo bon nanglitum aphan. Ba, phone ta switch off ning tho. Nini lahai atum nangpo dun taplo seta kroikre lake. Nanglitum aphan nangpaklangji aphan si la-an kabor-i tangte le. Lale phone switch off lang ma korle. Nang lang bom ma thari de nanglitum he. Ladies atum aphan he, check strike nai lo nelitum aphan te. Nelitum aphan pap thu ding. Ba jo kachelon so le jo. Latum ke alangtum ajo sang che-en vet ma he. Kachelon so so le. Kopi pini ajati dopik ho neli ke chinilap le mati. Khasi dolo, Boro dolo, Assamese dolo lapen Chakma ta ho lason pini chinine dolo he de. Nangchepaklang nangji puja ba. Jo lake akelok kopi ajati atum ne labang ke. Assamese atum ba. Ong kaprek kaprek ajati atum dopik korle ilitum Karbi Anglong arlo he de. Ba, chinilap le ta neli ke he de. Non si ethe miang kor lang mati chinilap le si ke-ong lang. Ke ong. Adung an si pali thupo ante nelitum de. Tum dak check at, checking at, at pen non arlo lut bom le. Adim long unji ne long unji ne ke kangni dunji adim bang he de. Okay, ong ne. Netum a group atum he chingbo chet chingbo chet ma chingbo thulap lo hala non neli phu ta ne than nang ri lok lang the-ong le aphi si do. Alang ante kiri non si theklong lang jo non. Alang ano west si pengpong long lo lang tha. Hoi phu. Hoi phu. Kuna si kang budam chok lo. Kang de atlo city. Nang han ta lo, nang lang hadak nang kanghong si ako nangtheklong lo, aphrang lang si. Duk do thulap lo korle. Duk. Neli mahang ke. Ini si. Nang don nang don tale duk do dun thulap lo. Anta koson mane yo, anta bang melang ko. 11 o'clock an si bang pu. Nangle alo korle yo, seta adim bang lo det kalo, net si yo. Neli na chingbo thulap le yo, bang thom velo nor bang ke la, neli punu pen neli phu an lo. Kevang lo korle yo, lang lo. Aho, nelitum aphu kachinghon aphu le kevang lo. Lang yo. Hala pusi do ma. Hala ka. Adung an theklong ante po de. Nangle alo laphan lok lo yo. Monit ke. Ko duita bo ba? Duita. Kore tama pu kelang. Kelang do dia. Ikat dun chejeng toi lo yo. Nang sonalo. Ang jolo yo neli ke arni. Ilitum a-ong lo korle yo. Bang ningjelo ilitum a-ong ta. Arjun ta de. मैं प्रधानमंत्री जी को सही दिल से असम का ये पवित्र भूमि में, कार्बी आंगलोंग का ये पवित्र भूमि में स्वागत करता हूँ। डॉक्टर भूपेन हजारिका जी ने लिखा था, कार्बी माने पहाड़, आंगलोंग माने মানুহ, কাৰ অৰ্থে পোহৰ, আৰু বি মানে কৰ্ম। কাৰ্বি জাতিৰ আদৰ্শ হ'ল কৰ্ম মানে Jo, ilitum aphu ta lam ningjelo korle yo lang. Ito ningje ne. Karbi lam po. Non nelitum asor han thok han chetong lo he yo. Lapu sar atum pen yo. Sar atum ta dak si do. Ka nelitum han van atum lo he di. Rong pen monit ke-ong thektik lo ma yo lang ta. Uff. Non si tomon vangjer lo, lang ta kang-ik-ong lo neli ta nipun a-betray avelo bon. 6% avelo yo. Parni ta so. Keduk dopik lo korle, lasi. Nanglitum aphan la nangkepaduk ya aphan neli video nang share pi vek lapen like abang ke tini ron lapen channel abang kimi nang subscribe ke kang de la. Ong pa ko te. Lapu dam la ha he. Sorry. Lapu dam la lang. Ves nat kedam atum lapu. Oh, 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 oh. Wai dia, wai dia. Oh. Di, dak pen tu ke ho. Ni so si son halang song pen ik kap ti.